Make sikhuphe ke la magama akha intetho apha emifanekisweni. Amagama afana nezibizo, izenzi nezichazi. Sithathe umfanekiso weemeko abaziqhelileyo okanye izinto ezenzekayo phakathi kwabo imihla ngemihla. Umzekelo, laa mfanekiso ngowomhla wokuzalwa kukaNora. Ngamanye amagama ke litheko lomhla wokuzalwa kukaNora. Sesisikhuphile ke isihloko okanye itayitile yebali lethu. Masenze ingxoxo ke. Ingxoxo ke iyavela ngokuba sibuze imibuzo. Sikhupha izibizo ke ngoku. Ziintoni izinto esizibonayo phaa emfanekisweni? Okanye biza izinto eziphaa emfanekisweni. Bazawubiza izipho, iibhaluni, iminqwazi yepati, ikeyiki, amakhandlela. Biza abantu abaphaa emfanekisweni. Ngumama, ngumntwana, igama lomntwana nguNora. Yenzeka phi laa pati okanye lenzeka phi elaa theko? Lenzeka eMandela Park. Uzikhuphile ke izibizo kuba imibuzo yezibizo ithi yenzeka phi, ngubani okanye ngoobani, ziintoni okanye yintoni. Masiye ke kwimibuzo yezenzi, into eyenzekayo. Kwenzeka ntoni phaa? Litheko. Okay? Ukhumbule ukuba ke isenzi usibuza ngolu hlobo. Wenza ntoni? Benza ntoni? Njalo njalo. Bazawuchaza ke kwenziwa itheko. Umzekelo, ngokwaphaya nabo abantwana baseThekwini. Benza ntoni abantwana? Bonwabile, bayavuya, bayaxhumaxhuma, bayajayiva, bayacula, baphakamise izandla. Iyenzeka yonke loo nto. Kwenzeka ntoni phaa? Umama unika uNora isipho, unika, uyayenza. Nalapho uyabuza kwenzeka ntoni? Utata unika uNora isipho. Nankuya nolona umhlobo kaNora unika uNora isipho. Sisephaa kwitheko lokuzalwa. Ikeyiki le ize njani? Sisakhupha izenzi. Ikeyiki ithengiwe okanye ibhakiwe. Iyenzeka loo nto. Masiye kwizichazi ngokwaphaa emfanekisweni. Imibala ephaa emfanekisweni mininzi. Yiyo loo nto kubalulekile ukuba imifanekiso yabantwana ibe nemibala. Minjani imibala oyibonayo phaya? Uzawuthi omnye ndibona ibhaluni ebomvu, eorenji, emthubi, eluhlaza, njalo njalo. Injani ilokhwe kamama kaNora? Ibhlowu. Ingakanani laa keyiki? Sikhupha izichazi ngale mibuzo. Ikeyiki inkulu, uzawuthi omnye athi iphakathi, incinci. Phinde sibuze mangaphi amakhandlela? Asachaza nalapho. Amakhandlela mathathu. Loo nto ithetha ukuthi lo mntu wenzelwa itheko uneminyaka emi-3. Ngaloo ndlela ke ngoku sikhuphe izibizo, izenzi, izichazi ngokwasemifanekisweni. Asikayi emagameni, kodwa ke bakhekile ngokwasengqondweni. Banomfanekiso ngqondweni wayo yonke le nto. Bazawuthi basiya emagameni babe sebefunda, befunda ngento ebebekhe bayibona kuba kaloku bafunda ngeendlela ezohlukileyo. Bakhona abafunda ngokubona, bakhona abafunda ngokuva, bakhona nabo bafunda ngokuphatha. Uthi usiya emagameni akho ube baqale emifanekisweni, ukhuphe oonotsheluza, ukhuphe izivakalisi phaya kulaa mfanekiso. Ngaloo ndlela ke ubafumana lula.